Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ 4 nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi shawˍ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16, Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon tanˇ laˇ luˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ piˇ ve, te tanˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ leh maˇ leuˇ tuˬ awˬ pon te piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ ceuˬ te jaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ te jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Te cawˇ laˇ, maˇ te cawˇ ve laˇ? Cawˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ ve hk'e le, maˇ cawˇ tehꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 14 awˬ hk'aw lo nyi tiˉ k'o, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ tcuh. Nawˬ te ve kanˉ lehˬ chi lehˬ nawˬ te taˍ ve yoˬ tehꞈ shu shiˍ k'o, shu nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ htaˇ, chaw yaˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ k'o, G'uiˬsha taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ maˇ g'a laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ laˬ ve hk'aw peu hk'oˆ bon maˍ ve, bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shawˉ teˇ shawˉ bon maˍ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ taˇ jaw peuˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 10, Maꞈhtehˍ ka naˉ 5 ka nehˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve le, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ mvuh tuˬ ve, hto chi hpaˇ chi ma ceuˬ jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hto chi a shu yaˇ le. Chi hk'e le ve yaˇ g'a ve awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ te ve kanˉ pa taw awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ g'a piˇ-oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ-oˬ ve kaꞈ, awˬ meh maˇ hto maˍ laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ lawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ geh ve yehˬ hk'aw lo, Suˇriˆ maꞈ poˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh maꞈ bawˆ htaˇ hpeh k'ai taˍ ve awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ htaꞈ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ geh lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh yawˇ awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Hkiˬtuꞈ kuiˉ ve na-e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkiˬtuꞈ htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve G'uiˬsha ve chaw cawˬ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve yaˇ miˇ ehˉ chi meh aˬ htoꞈ ma meh ve le. A shu shiˍ le. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve chi awˬ lawn maˇ uiˍ leh laˇ. Yawˇ k'oˆ ve sha taˇ, yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ pa taw yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Neˍmaˍ Hkiˬtuꞈ a naˍ mehˉ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ce awˬ meh lehˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu laˇ cawˇ ve, Nawˬ k'oˆ laˇ ve pa taw ngaˬ g'a shiˍ leh ngaˬ k'ai ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ pa taw awˬ bon jaˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ ceˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ a mawˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˍmaˍ kaꞈ yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ maˇ pui. Nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh, piˉ laˬ nyiˇ hkeh taˆ g'aˇ lawˬ ve jeꞈ duˇ taˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ meh shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve awˬ lawn pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ yehˬ hk'aw lo kuiˬ keu taˍ leh, meuꞈ ve kaˆ ve ponˬ htaˇ hk'a gaˬ caˍ piˇ taw piˇ g'a taˉ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ meh, aˬ htoꞈ ma meh ve naˍ le. A shu kaꞈ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ awˬ pon teˇ nyi le le, iˉ kaˆ maˇ k'oˆ, hkaoˍmonˇ maˇ k'oˆ, te caˍ piˇ g'a ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ chi, G'uiˬsha caˇ shiˉ dawˬ shiˉ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve mehˇchawˇma ve awˬ e awˬ yaˇ, ciˉ cehˇ lehˬ bvuhꞈ keu a laˇ cawˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ meh meh piˇ gaˇ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ bvuhꞈ keu a laˇ lawˬ. Ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui shu htaꞈ tanˇ piˇ ve shu htaꞈ caˍ piˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui te ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ meh htaꞈ shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ ve htaꞈ kaꞈ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ taˍ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ k'o, yaꞈ nyi k'o ngaˬ ve yaˇ teˇ caˇ shawˉ k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ caˇ k'oˆ daꞈ leh yaˇ teˇ caˇ htaˇ gaˬ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ chaw hui deh taˍ kuiˬ lo k'ai leh Suˇriˆ chaw hui maˇ chehˇ-o law k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ca hto la ve pa taw, Saˍmaˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ taˉ ve, awˬ lawn sha taˇ chi ve htaꞈ ca hto la taˉ ve hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ meh aˬ htoꞈ ma meh ve leh naˍ, te ve ve meuꞈ ve kaˆ ve chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˇ g'aˇ maˇ ca hto piˇ k'o lehˬ, maˇ ca ponˬ g'a. Yawˇ hui awˇ g'aˇ ve awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ ca mehˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui awˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma meh ve le k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ a laˇ. Chi pa taw shu htaꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, shu htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn ca hto-e tuˬ ve aˬ, g'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ shu shiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ tehˬ awˬ na shu ponˬ k'ai tuˬ ceh tiˉ loˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve htaꞈ g'aꞈ na toˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ la leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ caˇ yaˇ gaˬ ve meuꞈ yaˇ gaˬ-oˬ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu vuiˬ leh caˍ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ, chaw 5000, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ 5000 g'aˇ ve htaꞈ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ piˇ taˉ ve, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve meh aˬ htoꞈ ma meh le naˍ, yawˇ ve awˬ pa oˇ ve meh aˬ htoꞈ ma meh ve le naˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ bvuhꞈ a laˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ geh lo g'a taˍ ve caˇ tuˬ ve awˬ lawn pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te taˉ ve htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon maˍ leh kaꞈ maˇ peuˬ, ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ ehˉ chi aˬ htoꞈ ma meh ve le, ngaˬ hui awˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve tiˉ k'oˆ chehˇ htaˇ, chi ve htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ ve nyi ma leˬ ve, nyi ma k'aw ve shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma meh ve le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ hkeh ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh bon maˍ chehˇ ve, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ chehˇ ve, awˬ meh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ 10:25 leh 37 awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve, Saˍmaˍriˆ chaw chi kaꞈ a shu leh naˍ, teˇ pawˆ htaˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ bon maˍ toˇ leh k'ai ve ceˇ. Bon paˍ chi k'ai ve pa taw yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo yawˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Yawˇ g'aˇ huiˍ jaˇ-oˬ ve pa taw yawˇ k'ai maˇ gaˬ leh yaꞈ k'aw jaˇ lo mui-a htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh laˬ leh, yawˇ htaꞈ na laˇ ve ceˇ. Hk'awꞈ k'ai te ve le k'o, oˇ k'ai te ve maˇ gaˬ taˍ sheˍ vaˬ yoˬ. Htaꞈ ve te mui-a le hkui sheh laˬ leh k'ai maˇ gaˬ-oˬ leh k'oˆ ve, awˬ hk'e k'o ngaˬ geh kaˇ ciˇ laꞈ ngaˬ shiˍ k'oˍ laˇ k'oˆ leh, shiˍ k'oˍ-a laˇ ve ceˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, oˇ ve hk'aˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ hk'a gaˬ shiˍ k'oˍ laˇ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ neˬ hpaˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh aꞈ kuˬ leh bon lawˬ laˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, oˇ hpaˇ k'oˆ ve, Eˍsaˍlonˉ, ngaˬ ve awˬ meh kuˬ leh nawˬ bon lawˬ laˇ gaˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ na nyi laˇ shaˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw meh aˬ htoꞈ ma meh ve le nawˬ shaˍ laˇ k'oˆ ve, maˇ shiˍ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ-a laˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ leuˇ baˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve shu htaꞈ ha k'aˉ leh shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ te piˇ ve htaˇ ngaˬ hui ve awˬ meh shiˍ tuˬ maˇ loˍ. A yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a te piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, shu loˍ ve htaꞈ hk'a leh ga piˇ tuˬ loˍ ve ngaˬ hui htaꞈ shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve kaꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 41 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, bon yehˬ lonˉ awˬ hpeꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu taˇ ta k'oˍ teh ve htaꞈ paw sha ve chaw htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hkawnˍ teˇ g'uiˬ ca keu la ve, awˬ htiˇ htiˇ chiˇ keu la ve, a ciˉ veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ keu keu peu lehˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ leh keu pehꞈ shaꞈ ehˉ nyi pehꞈ ve keu a ve, oˇ ve htaꞈ nyi leh shu k'oˆ ve naˉ, hk'e ceh ceh haˍ ve, hpu taˇ kaꞈ keu maˇ g'a chi hk'e, keu pehꞈ shaꞈ ehˉ chi hk'e, yehˇ maˇ g'a ve nyiˇ pehꞈ kaꞈ keu ve tehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ nyi hpu taˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ ve lehˬ, mehˇchawˇma yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ kaꞈ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a biˇ aˉ hk'aw te leh, chi maˇ heˆ yuˬ leh keu la ve yoˬ. Chaw keu ve aꞈ kehˉ aˉ hk'aw cawˬ ve awˬ chi pun ha pun maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma chaw yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon aˉ hk'aw kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh keu ve, yawˇ chi ceh tiˉ cawˬ ve, chi ve hk'a peu-eˬ keu ve, mehˇchawˇma aꞈ kehˉ hpu taˇ keu maˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e caw caw taˍ uiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve mehˇchawˇma chi meh aˬ htoꞈ ma meh ve lehˬ, yawˇ ve awˬ ci awˬ meh ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ meh cawˬ la tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve awˬ meh cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve awˬ meh a shu shiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ meh uiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, awˬ meh bvuhˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, awˬ meh shiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma ceh tiˉ loˍ le. Nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ loˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, A pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ nyi chi, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ tehꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, vuiˬ ve hawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a shonˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw ve naˬ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw te ve kanˉ, bawˬ liꞈ shaˍ koˍ mvuhˇ nyi teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a ca te ve kanˉ htaꞈ tanˬ leh shu htaꞈ g'a pawˇ taˍ leh te ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ tuˬ ve, yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ ha cawˬ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ co zuhꞈ ha zuhꞈ piˇ laˇ-oˆ. Hkanˍ maˇ g'a lawˬ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ taˇ hkanˍ tcuh laˇ. Ngaˬ hui mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, ka tiꞈ yeˬ ve na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ henˇ chehˇ ve, hk'a henˇ hk'a jawˬ ve hk'a peu-eˬ henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, chaw ceuˬ mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa awˬ e lehˬ, awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma lehˬ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ ceh maˍ piˇ g'a ve yoˬ. Shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma maˇ shiˍ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ maˇ g'a kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ maˇ g'a kuiˬ lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ maˍ piˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve pa taw leuˉ leh shiˍ la puiˉ la, cheuˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te caˇ g'a hpehꞈ tuˬ pon ga laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ ve hk'aˆ hk'aw ceh tiˉ chehˇ k'o kanˉ te caˇ ve, awˬ ti maˇ cawˬ ve pa taw awˬ kaˍ awˬ nu ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ yanˇ maw caweh kanˉ g'a te caˇ ve chaw yoˬ law k'o kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ piˇ leh, teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ g'a nuˇ nawˬ g'a uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ g'a htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve yaˇ, bon uiˍ ve Jawˇmawˇ geh k'ai tcuh laˇ. Nawˬ pa taw tcuh nawˬ dawˇ shiˍ pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ Jawˇmawˇ-oˬ, to tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hpaˇ htawˇ htaˇ ve Jawˇmawˇ hk'aw ngaˬ ponˬ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ ve awˬ vuiˬ yuˬ baˬ, bon uiˍ Jawˇmawˇ awˬ vuiˬ yuˬ baˬ laˇ. Nawˬ pa taw tcuh leh nawˬ pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ Jawˇmawˇ-oˬ, to tcuh laˇ sheˍ. Co ha yaꞈ k'aw chi leh htaˇ, co kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ to yaˇ. Hkaˍnanˍ g'uiˬ hpu hk'a k'ai htaˇ, bon uiˍ Jawˇmawˇ ngaˬ geh k'ai tuˬ laˇ. Nawˬ pa taw tcuh leh nawˬ pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ Jawˇmawˇ-oˬ, to